Y den fin di siman Minister Michelle Hooyboer a yega cu e delegacion di nuebe parlamentario hubenil cu a debati den nos nomber durante e Prome Kingdom Youth Parliament cu a tuma luga na Sint Maarten. E evento a conta cu presencia di prome mandatarionan di paisnan, pero tambe cu Su Altesa Real Prinses Beatrix. Na nan yegada diabierna anochi a informa cu Aruba a gana e premio di miho speech cu a bay pa Nurian Helder. Minister Michelle Hooyboer a fungi como e coach di e hobennan cu a sa di debati riba e temanan comun cu ta goza di interes di tur e partidonan den Reino Hulandes. Mayornan tabata na aeropuerto pa spera yegada di nan yiunan cu a yega cas cu premio den nan man. E hobennan aki a representa Aruba na un manera hopi profesional, cu hopi entusiasmo y mi ta kere cu no por tin un miho team einan. Lamentablemente no tin un premio pa team. Si tin un premio pa team, nos ta sigur cu Aruba lo a gana esey. Ta feliz pa e participacion aki, cu tabata uno increibel. Nos a dialoga riba topiconan manera educacion, cultura, economia sostenibel y tambe derechonan di mucha, esta derechonan humano. Pero mi tin cu bisa cu e esencia di locual mi kier bisa akinan ta cu na momento cu nos a subi avion pa bay St. Maarten, nos a bay como team Aruba. Nos kier ta Aruba ayanan. Y esey ta loke nos a presenta tambe. Pero ora cu nos a bin back, manera mi a bisa na ultimo evento, cu tabata un final, nos no tabata ni Aruba, ni un ciudadano hulandes cu nacionalidad Dutch, pero sino nos a bin back como ciudadanonan di Reino. E hobennan a entrega e mandatario algun regalo awe como muestra di aprecio pa su pasenshi y dedicacion cu nan. Tambe Minister Hooyboer a logra convence e organisadornan pa organisa e siguiente evento na aña 2017 aki na Aruba.